Dakota Johnson vuelve al cine, pero esta vez para hacernos reír, la novia de Chris Martin es la estrella de La Camilla Personal Assistant, una película estupenda, divertida y tierna, que llegará a los cines en España el 26 de junio coincidiendo con la reapertura de las salas después de más de 3 meses clausuradas por la pandemia de COVID-19. La estrela de 50 sombras de Grey se põe esta vez em la piel de la eficiente pero estresada assistente personal de una superestrela musical, a la que da vida Tracy Ellis Ross, la hija de Diana Ross, que interpreta por primeira vez um tema musical em El Cine sem haber passado nunca antes por um estúdio de gravação. Hola.com oferece um adelanto em exclusiva del novo filme de Dakota Johnson. Dale a Play, Grace Davis Tracy Ellis Ross, is una superestrela musical, una gran leyenda del mundo del espectáculo afincada en la fabulosa ciudad de Los Angeles, con un talento casi tan grande como su ego. Grace sempre vai acompanhada por sua eficiente e estresada assistente personal, Meg, Dakota Johnson, que em secretamente compagina su sueno de ser produtora musical com os inumeráveis recados de sua jefa. Quando o manager de Grace, Ice Cube, intenta hacerle tomar um rumbo diferente em sua carreira, mas acorde com sua idade, as duas mulheres tendem que tomar uma decisão que cambiará suas vidas para sempre.